Cuma barangkali ada yang agiu kita. Ia karena budua ia karena stain hanya kepada engkau kami beribadat dan hanya kepada engkau kami memohon pertolongan. Mengapa Ustaz setelah kita menyebut hanya kepada engkau kami beribadat dan hanya kepada engkau kami memohon pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala bezakan ibadat dengan permohonan tidakkah ini memberi makna permohonan itu bukan ibadat orang akan tanya begitu kalau permohonan termasuk ibadat cukup kepada engkau kami beribadat apa makna penyambungan setelah ibadat itu memohon pertolongan? Tidakkah itu memberi makna penyambungan itu bukan jenis yang disambung? Permohonan bukan jenis ibadat? Jawabnya tidak. Malah penyambungan itu memberi makna permohonan pertolongan itu adalah termasuk jenis ibadat yang istimewa. Ini berdasarkan kaedah kaedah dalam bahasa Arab menyebut jika yang menyambung termasuk jenis yang disambung menunjukkan penyambungan itu adalah jenis yang paling hebat daripada yang disambung okey melalui contoh senangnya macam ini Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr Betul tak ini dalam surat Al-Qadar? Ya. Turunlah di malam Lailatul Qadar Malaikat-malaikat dan roh Dengan izin Tuhan mereka Apa makna roh di sini? Jibril. Jibril. Roh dalam Quran ada dua makna, kadang-kadang dengan makna roh nyawa yang bila dicabut manusia mati. Bila kita boleh lihat pada ayat 85 Al-Isra, tolong ikuti Al-Isra 85 yas'alunaka 'anir ruh. Yas'alunaka 'anir <Syukur> ruh. Qulir ruhu Min amri, min amri rabbi wa ma utitum, wa ma utitum. min al ilmi illa Il qalila Il mereka bertanya kepadamu hai hey Muhammad tentang roh jawablah roh itu urusan Tuhanku sebab kamu tidak diberi oleh Allah ilmu kecuali sedikit sangat jadi roh ini kita percaya dia wujud Tapi bila ditanya apa itu roh Jangan jawab Ahim Muhammad itu urusan Allah Sebab ilmu kamu sangat sedikit nak membahas bab itu Itu satu Yang kedua roh dalam Quran dengan makna Jibrail Kan ada istilah rohul kudus Itu Jibrail Oleh sebab itu ayat tadi membawa makna Tanazalul malaikat warroh turunlah di malam Lailatul Qadar malaikat-malaikat dan Jibril. Betul tak Jibril adalah bahagian dari malaikat? Mengapa disebut Jibril setelah menyebut malaikat-malaikat menunjukkan dia adalah jenis malaikat yang paling istimewa? Itu maknanya. Ustaz buat contoh lain dalam surat Al-Baqarah, tolong ikut. Hafizu ala salawati Salatil Wusta Pelihara lah Salat-salatmu Dan salat yang di tengah Nabi jelaskan dalam hadis Riwayat Bukhari Muslim Hadis Salat tengah itu adalah salat asar Nah kalau Nabi jelaskan Pelihara lah salatmu dan salat tengah Lalu sahabat bertanya Apa maksud salat tengah wahai rasul Salat tengah adalah salat asar Betul tak salat asar Salah satu dari salat yang lima Mengapa diulang balik Salat jaga, Peliharalah salatmu Zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh Dan salat asar Diulang sekali lagi asar Padahal asar bahagian dari salat yang lima Pengulangan itu Penyambungan itu menunjukkan Asarlah salat yang paling utama dari salat-salat yang lima sehingga Nabi pernah sebut siapa yang meninggalkan salat asar berarti ia telah meninggalkan berarti ia telah mengalami kerugian yang sangat besar Nabi ketika melihat orang yang salat asar sudah dekat waktu maghrib apa komen Nabi? tilka salatul munafik itu adalah salatnya orang munafik Nabi tidak pernah sebut begitu terhadap orang yang melambat-lambatkan salat-salat yang lain tapi untuk salat asar Nabi gunakan tilka salatul munafik menunjukkan salat asar istimewa tak? kebetulan pagi tadi kami menafsirkan di Dewan Bahasa surat Wal Asri ini ada kaitannya mengapa disebut Wal Asri salah satu daripada tafsiran Wal Asri demi masa iaitu demi salat asar menunjukkan salat asar istimewa tak ini sekedar nak menjelaskan makna bila sesuatu yang menyambung itu bahagian daripada yang disambung menunjukkan dia badal adalah bahagian yang sangat penting oleh sebab itu Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Kepadamu saja kami beribadat Dan kepadamu saja ya Allah kami berdoa Menunjukkan bahawa doa termasuk tak bahagian ibadat? Masuk tak? Malah kita katakan doa adalah bahagian ibadat yang sangat penting Sebab dalam hadis lain disebut tolong ikuti doa u mukhlak ibadah doa adalah otak ibadah kalau otak adalah organ yang paling penting dalam tubuh insan otak kalau dikatakan ibadat adalah otaknya maaf doa adalah otaknya ibadat walaupun hadis ini dhaif hadis ini lemah menunjukkan bahawa tinggi tak kedudukan doa dalam semua bentuk ibadat itu sebabnya dia diulang diulang secara khusus setelah menyebut ia kana budu wa ia kana stain jadi kalau ada orang argue kita ini menunjukkan bahawa doa berbeza dengan ibadat itu tak betul menurut kaedah